Difu Lumbajong constituency APHLC mate all party hill leaders conference labang so CC a committee hoy hin pen herangke abutung do ano phantamina tum hana ke rupi parpik lo pininili tum ladak di masa klab long cikloi jon pen ephong lakeni tum ke pitik tang aprang pen ke pitik tang cikloi jon pen ephong labang so executive meeting pedopom lo pen nilitum pini ka chingwai long ajahar nilitum ceparai pon lo lapen non eprang ke bang ji an APHLC labang so party ke claim ke dam ke pangtang je pan senitum chingki chingwai pon lo lapen jasemet nilitum ka chinia te ngela hello ward election town committee election abinong et ke lake nilitum ka chinia te ngela ke terms ke jud lo pen rabjin ben pedo ponangi putani nilitum ke hang pon pedo lapen labangso town committee election dong si dolo polo tenitum da di fulum bajong kan tame ongdung pen itu kecepa hai ponji phansen tum lahai chingki se than pon lo lapen hini lamang ala halo non angkeli ja cheklo tari inquiry nia hud central committee pen ke pathik kontang rally pedo ponji lakela hello ex autonomous council palam pen apot hini pen abangke PGR labang so eviction serek labang so alam pen apot lahai putha aprang pen itum central committee pen itum ke chingki tang do ke parai pantang do lasi lahai along aname itum difulu majong CC committee hoy APS tin pen itum kacerap kaceturun thege phanse pin itum chingki chingwai pano halo non nilidlong aku difuel president nang li tini pen isilam la hello kining je pon tukang tung la hello jasemet non alom nilitum theglong la sik schedule ajakong kepa bob je phan kabor i jasemet nilitum thekbom long la pen sik schedule ajakong ke lake itum chini lo kado beta chini lo setame la bangso jakong non anda itum cuen thek thedet ka cuen thek thedet athege la hello itum council kachari atum bang jasemet la bangso lam thi chini pe mimi penapor non PGR along ke nilitum nang litum true media hoy pen itum long lo non tarik krip ho peni apena pisi change body ilitum chini lo PGR along ke do frek atum ke lake illegal se hala tum ke illegal settler lo illegal settler po chini dep apianda kopi posit hala tum aphan voter list along amen BC hala dak pen MAC election a ticket ki pilang BJP itu ni Pawon Kumar Rai aphan son ke di non adi mata election body CM la ke don lo pulo election nang pulo adela illegal settler ke do kok apianda aku hala tum voter list along amen BC hala dak men aku MAC a ticket PC hala dak pen pe hai thu sinon council along MAC pe do bom la lake kachini neta akele thu pik la pen hala mikir okora pe hadi hala sinanga che plan lo lasi non jasemet ajha alidar tum pulo hala sik schedule long la ke claim long le lason aja kong abi hala aja kong ke do an abang nang li claim de tha nili ki pui po bangge lasi jasemen onitum lumbajong constituency committee hoy hin bendame niletum APHLC central committee ko pima ki pu hala long bangke nitum kar jabdum thipji phansi kache songun thipji phansi nonitum pini la bangso mai bangke nitum che phapon lo halo alang tum pulo high power pule di high power kali lake low power je plang
ceplang deh lo. Kopi polo te lands belong to KAAC putang deh lo mati di. Long le pelang kato beanta. Parni sini nang litum teklong lo assembly lo anda ala Jugen Mohon di HD minister running jelo Jugen Mohon da. Alang li polo la Karbi Anglong Autonomous Council si sini pala tum la long le aron ana bang hala tum si sini. Pulo kadi. Ande totally long le ajakong an ke Karbi Anglong Autonomous Council long sa ajakong do putang de pena phike high power chosing thara laana depen laan le hirina bom pu bangke extension bom jakam da vela la pen force avi pule di force avi pu ke lage dak SP official long SP dak la police reserve to dupik le la pen Assam aphan DIG aphan ko CM Dr. Tuliram rong hanggalang li pulo kende chief minister ke lage itu nge korte te son buke mate di apola chief minister aphan lang li chuning riamar lage force ke bang nang pidunji lasi lake isi pene rar phan ka pamang hua sai song sin itum ke charda ase lake high power ka lilo lake claim high he son am lake low power lo sarthi phangcholong le di de sarthi phangcholong le ke la an force do unang le di nang le to media thengno da thenglong lo ke chukada ko hada khiruni long ka che song hu la len and revenue ai Omor Singh Tiso non MP alang li methang si chak le ni kalima election na te claim fit pu hala ke edon be long le lang la an chota kalilang high court be na order do lang aningalang litum claim high he ande ku pusa ko ansa ko high power ke seng na hala ko ansa high power pu chi puna hala jolalo na sila ke to teli la ke rara phan ka chong thui ba la ke ni ke pamang hu phan chot ason si mili che charda ni litum ke che charda malal non kari sila so PGR pratin te election nang jiku kache song dila karbi amai jiku la bangso kija po na tung kan komane political party tum titoy la pen komane tum la bangso PGR anong election nang jiku amen pen ali ka chen jiku kamatha la komane bang phuketoy ba komane pu bang ke che chardam de satame che chardam de mane alamang la song lo PGR along le election nahi pu phan sinile tum kaddo ko be APSLC pen nane tum che song bom bang bom lo 6 schedule rona teng pen keche ke be tum phan voter list pen paragraph 27 na teng pen amen in tha nahi putani tum pulo high court pen tum case high den lo la pen tribal area paragraph 20 la ke tok da kalam pu ni tum apram na ning ji bom bang bom isi vet akache song lo ke di Sata election por hora bang ke aku ke pahai thuga anut kapre ka pha ka cherap dunji ke anut kapre ka pha la national party phan se cherap dunji pulo te lage kheglong dak loken lasi non election dam elo aku ka che song thu monda aku non la MLA election phan combination bang ka che sik do ta hai mini nili pudam de lang litum chok chi pu bang ke mo pe nili pulo kadi nili tum party yang bang da individual komane kidu na bang do potela bang ke piduna nitum khang ke khang ji ta ro na be satame party hoi pe na bang ke nitum kaching ki ke chingwa ya belang la pen nilitum kipu bang ke la hello schedule ro na teng pen polo te la ke nilitum APSLC tum ke tribes atum an ke sivet nang ji akola ka karbi amai karbi tang te karbi polo te di la bang ka kola schedule ro na teng pen ako checking am thu the to polo te engke hala a tribes ka pre ke to bangke nang din thu mimi la sondo ko aso posi la solo bang ni tumna kamatha dam dola peni tum central committee la bang ko sondo ni tum decision en pone la bang ni tum non si aku matha pon ko ge a thema PGR phan bangke ni tum ke relief pe doji la ke moachik lo tarik inkoi ala helo isibara ka chesong lo nilitum kachinya teng ban polo te 6 schedule rona teng ben bolote khali karbia mai pupidet asonde nisen athena nili tumke APSLC tumke la 6 schedule rona teng ben tribal unity long live alam se tum ubom lo la penono mat ke nili tum aphan nili ga chini du na teng central committee bhana thang na pachini avela la karbia mai potumbang la pen nili tum yong si karbia phan chot bolote li tum bang ko hala
tribes kaprek pan ke kapacho bai tu tanang na la puson la si nono manili tum la bangke heno puta pudun de me puta pudun de tetapi ni tu bangke PGR bangka aprang menang che song mo wang bom lo la pen ni tu mai meeting lo kami along kaprek kami tu ninje lo la pen non la sopu thak ni tu ke central committee benda rally pedorji pusi non la mane khiti angru at least la khiti high pauchi de lo bolot etum rally pedonang ko bangke kedam tang MEC election aprang men si ni tu bang kaching wai pon mek du la si hala bangke la lo ni tu mu nangklang pai ceklo inkoyar ni sini ketum rally ke pedojia bangke mo pen ni pulo sonia puthar lo eson ke ex autonomous council lapen eson bangke PGR puthar bangke ni tum party hoye hin pen central committee hoye hin pen ke pathik pontang lake ni tum rally pedu ponji na hello tame non tarik krisia bangke karbia mei pu along bangke ni tum han la puson thang kapachini pon me kabela kumane yong si individual pen itu party yang bang dame kidun do putin tum ka badha bang abi tame ase party hoi pen bangga resolution itu thang na deng dela so PGR alam